cántir ottó buli hoi hoiyóre thaim haçai félai de, héndilla uggúa ducmónoré añára eri di kissú manúic baiccón sorot mazé giyé zar zaibou, kiccú aibóu, híinor físali foijjí añára. Ziín niki baiccón sorot mazé loizadde, anedde, iín musolman sorkar. Akser manúic bála, zodi se kiccú manúic, 10% manúic zodi bura táileyó, cótor mazé 90% manúic bála looppa. Keén? Bála looppa. Ek to ki musolman dei, ar taráttu din asé dei, ítalla añárar loi bicí mile, musolman hísafe añára yó Allar ma banaiyé. Dusára de ki, kafer ókkole zeéngorí zulum goríyoré boddac nuaiyé fán goijjé, héinla ítarar bútore Allar Rosulor dor tóra bohút óile aiyóre de asé, héndilla nogoríbo. Lekin añára icú yíanoré hítarar mukabelat zaiyóre tíaiyí goi. Ítara enka goillé duniyaiye, duniyaiye hoibó, duniyaittú pawar asé. Duniyaiye goríbo, duniyaittú pawar asé. Uitará nofúnibo, hítarattú pawar asé. Noloizaitó hoódde ikká loizaibó, hítarattú pawar asé. Añárattú de kiccú nái. Añára kiyólla tarár mukabela gorír? Añára ulfatari mukabela gorídde hondilla, ítara Ruáingaré hána noder, hána hom gorí féler. Ítara Ruáingaré solte filte tonkis gorér, en ten hoite hoite hána der de híne nokular. Tóile uitará hoibó de ki bec gorí hána diyóre uddá nokular. En hoibó, héen goitté goitté ítara de hána beggín háiye féler buli hoiyóre uitará hána aró bon gorít fare. Kiyólla foóin nosiniyóre, añára Ruáinga zubanor mazé hoó, foóin nosiniyóre, foóir buli tari, tuippá salam goré. Tuippá hoilé afel buli tari, héndilla tuippá hoóde afel no, meçir tuwa, meçi uñsoilla mikká meçi ziyánoré yíanoré tuippá hoóde. Tuippá salam goré. Tóile hétolla buliyóre ki buzá zadde, añára híinor fisali noforí, hé decor fisali noforí, hé decor decóittar fisali noforí. Añára tarár uore boddi nizoré nize basi faijjí dé, Bormár zená zulum, refottú basi faijjí dé, hé yíanor uore hísab goríyoré añára uitarár loi mukabela gorí, ítarár loi mukabela nogorí. Ítarár loi mukabela gorón mazé sob somoi añára hoçá, uitarár loi mukabela gorár mazé añára fottí minite minite zita. Yían foila point. Dusára point, kissú maincé bálai goré fán gorí goríyoré hotá hoó. Honnán bálai goré fán gorí goríyoré, koumolla bála fán gorí goríyoré hotá hoódde. Taré te siné yá nosiné. WhatsApp asé, ekka gail cúl beit di faillé, ítaré yó WhatsAppot lo. Tóile ekkana zodi honikiyór hotáre zodi fiañçai faillé, ítaré yó lo. Ar WhatsAppot golailé wa. Ar honikiyé zodi añár lamattú tabbegiri gorér, mane añár lamattú tákoinna, ar honikiyé gail dilé gail doinna, ítare fíraiyóre gail doinna, héndilla manúic asé dé, hítare yó WhatsAppot lo, aite, íte bam bicí tani zane, en hoiyóre. Tóile héndilla uggúa gurúp miliyóre, ezzon, fañszon, háñtzon, 100 zon, 1000 zon, fañs gurúp, 10 gurúp miliyóre, gom lafán gorí goríyoré. Ruáingar hotá hoóde hínor mazé Ruáingaye fúnile yó itará añárálla gom hoódde falla, onorá yó endilla buzíba. Itará añárálla ki hoódde, baiccón sorot loizargói de añáráre étalla, añárálla gom hoódde falla héndilla buzíba. Wa ki gom hoór fán laibó, háleke gom hotá hoó fán gorí goríyoré zará hotá iín hoór, hítara dase Ruáingar icú ziyán asé, Ruáingar mukoddoma, Ruáingar bura solasol ehón ziín nosíb hóraf solasol óra Ruáingar uore, híin fura hítarar icú buliyóre buzíyoré tuáñráre hoódde no. Tará bidecót. Tará hoçé? Tará bidecót. Tará eéco aramot. Híin icú tarár buzíyoré hoódde noó. Tuáñráre kissúye hoódde, Baiccán Sorot keéngorí loizaibóu, ítara keéngorí zait fare, Bangladecór sorkare ei sei boóut dhoilla eggúa hoódde onoráre asé, lekin hoitó ki hoór, onorálla bóliyoré zará néki ocóhai nirohó, dukkíta manúic ókkol asó, hítarallá mator fán lagedde yá. Bará bekuwacot foijjó, tarálla mator fán gorí goríyoré matedde yá ítara. Noó, hítarallá matodde, mato fán gorí goríyoré zará mater, hítara honódin Ruáingar prátanaré, hítara nizor prátana bóli nobuzé. Kiyá? Nize sefor mazé asé, tuáñre zuwai dedde. Nize sefor mazé asé, nizor fuain sefor mazé asé, nizor bái beradar sefor mazé asé, te bidec asé, tar maa baforé sira goríyoré kemot noraké, dure gorí raikké, te bidec asé, tar egana guccíre sira goríyoré oinno zagat mazé raikké, te hí nize sefot tuáñre théli dedde, de asé musibotor mukót. Te tuáñre hoité ki hoór? Prátana yían, Ruáingar musibot, Ruáingare Baiccán Sorot loizon goi, Ruáingare decót firai don goi, Ruáinga hána nofon, Ruáinga hána fon, Ruáinga duk fon, cúk fon, iín beggúnolla bóliyoré te matibóu tuáñlloi. Ki goríbou de? Iín beggúnolla bóliyoré te matibóu tuáñlloi, matibóu de. Tuáñlla bóli matibóu de, íte. Tuñí ekkán decót asó, net nái, ya net asé, noóile honó bekuwacot asó, mati nofarór, te matedde yá, bidecót dei, te sefot dei, te matedde. Tóile te mate fán gorí, tuñí mate fán gorí gorí te matedde yían, tuáñttú ekka ekka hóti hóti mikká mikká gom lager, noó? Lekin híte einla mata matedde, Ruáingar fura prátanaré hítar prátana bóli nobuzér. Prátana mani óilde ki fosad, Ruáingar musibot, Ruáingar fosad, Ruáingar, de asé durdocá, durgoti, zeto dhoilla goti asé, iínoré tar durdocá bóli buzíyoré matedde noó. Tar durdocá buzíyoré matedde yían bilkúl noó, bilkúl noó, bilkúl noó. Tuñí ziyán buzí, zeddúr buzí, ze hálotot buzí, tuáñr hálotoré tuñí muúmikká uzaiyóre, apnaiyóre ziyán gorór, yían tuáñr durdocáre, tuáñr musibotoré tuñí sáf nogoríyoré baade háñsuriyoré, tuáñr muúntu hál foijjé, mui de górot. Tuñí hál háñsuri no, hál háñsurile, okule gilé hál, hálot foijjé mottor hál háñsuran dile ba okule foóñsi faródde. Lekin mui de górot, mui ene mati farómodde, tuáñre dohóno mui górot tita hál fargara dine farómor, tuáñr áñsura, tuáñttí áñsura foribó, hál muúntu foijjé de tálla. Lekin mui durótti mor mata mui te matomodde, tuáñr hál áñsura mui áñsuri nofarim, mati farim de. Lekin tuáñr áñsura, tuáñttí áñsura foribó de, faní lara foribó, thana foribó. Hétolla hoité saidde ki, bidecótti, bidekuwacottí zará mater, hítara mukammol tuáñllai, tuáñr hotá hoódde, ya tuáñttí gom lanir hotá hoódde, yían mukammol hotá endilla mikká tuáñttú lagedde, zará decót, kemot, wagaira wagairat asó lagedde. Lekin híin tuáñlla matedde noó. Híin mukammol báfe tuáñlla matedde noó. Tuáñr muúntu hál foijjé de, tuñí hál yían áñsuriyoré kul dóro. Yían zettót kul dóriba, tóile buzá zadde ki tuáñr ham tuñí goríyoré kul dóijjo de, tuáñr ham tuñí goijjó de. Híane tuáñllai otol faisla, híane tuáñr kamiyabi, híane tuñí. Tuñíye gorí faródde tuáñr mukabelaré. Oinno kiyór hotáttu tuñí hál farai nofaribá, faní hái moribá. Yían óilde clear cut hotá. Zedún balai goróinna no, hédin burai goróinna. Fura duniyair mazé balai goróinna zedin no, burai goróinna, hédun de tálla bala ham hom ó, hom óza, hom dehá za, hom fúna za. Lekin burai ham óiyo beci, soleyó beci, daháiyo beci za, fúnoo beci za. Hétolla zedún balai goróinna no, hédin burai goróinna. Mukammol yad rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.